Matthew chapter 11 verse yake ndi number 20. Pablo likulankhula mawu akuti tsoka kwa iwe Korazaini, tsoka kwa iwe Betisaida, pakuti zamphamvu zimene zachitika mwa iwe zikanachitika mu Tiro ndi Sidoni anthu akanatembenuka mtima ndipo akanalapa. Uyu anali Yesu Khristu pa nthawi imene anayitumikira midzi imeneyo. Korazaini inali midzi imene Yesu Khristu anayitumikira, Betisaida ndi midzi imene Yesu Khristu anayitumikira kawiri konse mobwereza kumene akwana nthawi imene tsopano Yesu Khristu anayamba kuyiloza midzi imeneyi. Ananena kuti tsoka kwa iwe Korazaini, tsoka kwa iwe Betisaida, pakuti zamphamvu zimene zachitika m'mudzi mmene mumu zikanachitika madera ena anthu ambiri akanatembenuka mtima akanalapa. Vetserano ya Yesu Khristu adayitumikira midzi imene ankayembekezera kuti mutuluka chinthu cha phindu, ankayembekezera kuti ena akatembenuka mtima alapa. Koma chifukwa choti adawumitsa mitima yawo sanafune kulapa, inakwana nthawi imene Yesu Khristu anayamba kuwatuza kuti tsoka kwa iwe Korazaini, tsoka kwa iwe Betisaida, pakuti zamphamvu zimene zachitika mu Tiro ndi Sidoni zikanachitika madera ena anthu ambiri akanatembenuka mtima akanalapa. Vetserani, ndimafuna ndilankhule ndi wina wake mama wawo, ndimafuna ndikumbutse wina wake mama wawo kuti Betisaida walero lino ndinu amayi, Korazaini walero lino ndinu abambo, Betisaida walero lino ndinu achimwene, ndiwe nsikana. Zamphamvu zimene zachitika pa moyo wako zichokera ku mawu a Mulungu zikanachitika madera ena anthu ambiri akanatembenuka mtima, anthu ambiri akanalapa. Vetserani, mwatumikiridwa inuyo ndi atumiki osiyanasiyana, mwalalikidwa inuyo ndi aneneri osiyanasiyana, mwaneneredwa inuyo mauthenga osiyanasiyana, koma simufuna kutembenuka mtima, simukufuna kulapa, simukufuna kumenyetsa nkhwangwa, mwamenyetsa nkhwangwa pamwala, simukufuna kusiyana nalo chimo. Vetserani kuti tsoka kwa iwe Korazaini, tsoka kwa iwe Betisaida, pakuti zamphamvu zimene zachitika mwa iweyo zikanachitika ndani banu aja akanatembenuka mtima. Ndiye tsoka kwa inuyo chemwali, tsoka kwa inuyo amayi, tsoka kwa inuyo abambo, pakuti zamphamvu zimene zachitika m'manyumba mwanu, zamphamvu zimene zamachitika m'madera lanu zikanachitikira dera lina anthu ambiri akanatembenuka mtima. Vetserani, ena a inuyo alende anu ndi azibusa, ena a inuyo aneba anu pamachitika mapemphero ochuluka, ena a inuyo manyumba anu anamangidwa pafupi ndi matchalichi, koma zamphamvu zimene zikuchitika madera ameneyo inu simufuna kutembenuka nazo mtima. Vetserani, ena a inuyo mwaonako anthu oti anadwala nthenda zoyipa pa moyo wawo, koma Mulungu wachitira zabwino, wachiritsa inuyo ndinu mboni, koma zamphamvu zimene zozo sizikufuna kukutengani mtima kuti inu mungalape. Ndimati ndikukumbutseni, ndimati ndikulimbikitseni kunena kuti zamphamvu zimene zomachitika madera anu zikupangitseni kukhala inu otembenuka mtima. Zamphamvu zimene zochitika m'manyumba mwanu zikupangitseni kutembenuka inu mtima. Zamphamvu zimene Yehova akuchita, zimene Yesu Khristu akuchita madera anu, zimene niyo mwaziona kuntchito kwanu kaya ndi kuti Yehova akupangeni kukhala otembenuka mtima chifukwa cha zamphamvu zimenezo mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Amen.